Leef mi Bùrn le Iain mac Coinneach, och oes yn adys at ach ysgol, agos rhaid stiel Ghobhainn y chord am gymwr ac yn aim, agos a has dy chord am fi lef as y laniw ma'n gymig. Agos stiel ma ie'n coc ag y hawn, ach ma'n bedwol son Iain mac Coinneach agos na stiel gynnig a hawn, ma'n doch rwydyle y bwol ag y stiel agos yn y character yn y hawn. Agos chan i lach da character as y stiel agos Iain said ar geloch, agos yn iaram aljoch a ha canioch ag. Agos chan i sy'n ffain ymach, Idir man had Coinneach gan ho, tosh a stial och joch a Iain an hun, leis a gúnetje, agus joch yn harakach man ha gra, joch bralioch a jaram altrich. Agus han isiach an hun, sy'n jaram joch a synish gúne, agus ha stial joch ma ie'n gyda a tachart, agus gyda ha Iain I Janus gyda an jaram joch a Janu, agus man sy'n $1 erd. Agus ham smygol mac a gwy'n gymac yma sy'n rhywbeth alarn y hw y fi rwchgach a gain, rwyd ydyn gymac yma person, agus adr ialich fod torgan a rwyd yn y hiw. An ysgrifin ma ie'n y chog ag y hiad chog ag son hynna a straight as y flawr sy'n y trenchyn sa na carsyn y brinir y ffawl tr Michael agos ha mac a gwy'n ha mac a joch ar y fi y tîns gan ma ie'n man ysat man ie'n y seidryn si as ffof o'n y ffawl man bat asig nawd ydi ma siwn do ffos y fwyr agos ha chan an eti ha mag ar i'r hw na sawnli yn asyn agos asyn y clech gyg rwyd yma siwns ia fai yn y brinir yn iaram al joch y cwatri Iain leis gyrogwn eti man cwri fai ysger agos rwyd yma siwn agos ach yn nwas eti chiars taim ha chont ag rwyd sy'n gra nyr a Iain ha chadl gos y ffala leis man gymig agos gael a crach ag y llawn man cw fflwch nawd gyda ma siwn agos ma siwn ysat ha togol y lleis ma ie'n co-house tjown cwsyn ysda Iain ha chos skis joch rock ma siwn ysat joch gos tŵchtym na chadls yn iaram al joch ysat ha brinir an y noi ha cho person dan y noi am y crydg fwn ha ffiws Iain yng character as y sgiel och gysmynioch ag ysat ha gra ma ie'n na iaram al trich agos ond yn ia sio ha coloch ri fer as y falet llawn sgyrw fona trich an y noi carant niwn och ysat gyrw a cydjoch o ysat cho glensoch ysos drwy ysat y hw yn y toch ydys o'ch cael. Agus ha joch eins noch a fikin sin agus kujoch man ha Iain y farach gyn as y sgiel och hw galasyn cho og yng nghwmys sy'n era sio sa drich blon yr ichyd agus chwaad ar ialich sa yngwne y janu cwsyn agus chwaad sa chogig y janu cwsyn agus ffiws yn ysat ha tia lawn at yr ynys ysat ha tia ysat sy'n ynys ag seidr yn y hwnd agus siarwyd han a sgarig agus na chnap stare ys on conolthrig sa chwle cael canan agus ysat sa'n iaram at joch y gefoch Englander Iain y Yale agus asyn ysat chafwr gan ianw ysat drol ysat todar sy'n mynd i'ch cysona ham y sabach agus fasyn fa eins noch wy'n joch y fi smynioch ar ysyn an y hyn ysat son seid yn y fas y flar sa chwle cael ysat ni'n sy'n siwrt yn fad y smynioch sa chwle cael asyn agus cwjoch y hw y iaram at joch agus ha Iain mae iar ysat ffarcyn trwys ga ysat y llawn sgeledir I fi fiach yn I gran yr wrth yna Iain I gra ysat ha Iain ac antyn wrth gynas ag alid gyda chadl y ffal alys sa'n nwas yn iaram at joch y fiach yn yr ydra agus ha joch ha mae'r rwch agus dim asiwn agus joch ffiws rwyd yn byg y byd och man gil ha Iain y sygu ar y chloch ysat man gil ar bat as y chwan gan y ffawl a sios yng nghadl y ffal alys agus man a sgielwch y liant yn i'r erd haw smwch gil ysat gil rwyd ydyn mat o hachar trwyl ysat gil sgielwch o fi glef as o'n yn isiach ysat gil a dori'n titch o choridyn ach mae i'r chaniol y llawns ysat gil yng nghanan ysat gil yng nghnapst ar asyn nawn hast at yr yng is asyn agus jetad cwl agus jetad ysat yng isiach gil tia lawn ysat Iain i'r ygwnet y hadal y ffalaf ha hast sy'n nawn chaniol at bwloch ysat gar riru y teitch gach y geil yna ysat chaniol at cwmys ochr fi gra agus ner ha niaram al joch dog na ffoc at ysam rwyd ydyn nawn ha Iain smag gregwna ysat joch llawns gilach o ski smag gregwna na rwyd ydyn nawn so lwsgych niaram al joch agus ha cwjoch ha eins noch y hw gil man ha Iain ha dilmoch y filen chafwr fat y sgial och ys smog ar Bùrn agus y brinir y ffawl agus chafwr nach alwrt ni'n coloch ri ha sy fartoch biel ham ysat water everywhere but not a drop to drink son ysat cochian sy'n y chanins ha cheatl y sgial ysat Bùrn agus ha Jeta se Bùrn mae ar y chanig gwna ach Bùrn y hedyn iaram at joch ha Iain ha joch a chesu an y hyn ysat joch a cwantr sy'n fwn asyn sat dorstug an y ffawl chanel y doffasger agus am smygre Iain fai agus jolaf gyma cwach goch asyn y hw na hyr tachart agus na tachart ga Iain y fa o'ch yn minad trwy'n ga fas moch mi yn gwna hort gan iaram at joch han ysyd y farag as y ffawl gydyd yn ela marag as y chogig agus ysat chanel ysat de tachart as streisyn ach ysat
Harwyd as y sgiel o cam magaridio, agos Iain Ghobhainn is at man pdolga na jalan as yn had yng Nghwni Coinneach. An yng Nghana na ha, ffer man ha as y fardoch agos as y ha na nofel yn etje. Can an ha simply ach het jaar time ha biarstoch hu jalans rot maar zo'n bringer in hypuk le shimmel as wel tjo mile falaf van 'n vlaar is dat is man ha na hishan is dat 'n shein as 'n vlaar ach het jaar time set cassette ngone so golle klashen is 'n Coinneach in 'n falaf at 'n cheetje is am joch is dat shin te ha kan jy net tlach voor wie gelewe fuse dit nach het sielach doile haunje hy smokes much gracekielach doile wie sound ach no net meer gaan jy ietjer Agus hat joch ha eintje nog se in oisins, sin son chort am heen.